Nir malä kɛ nhiam kä naath tin liɛŋ kɛ läri kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ nhiam dee thiecni jiɛn ɣöö ji̱n mëë ji̱ ram jadid kä jɛn channel ɛmɛ. Go̱r jiɛn ɣöö dee riɛl luäk kɛ ɣöö dee subscribe. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ min dee nyɔk kɛ lär ɣöö ɛn channel ëëdan lan lɛr thi̱n, ca jɛ naŋ a cuäär, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kä jɛn channel ɛmɛ, kä Nuer TV ɛmɛ. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö tëëkɛ man of God mi ci rɔɔdɛ math. Raan Kuɔth cɛ rɔɔdɛ math kɔaŋ, cɛ tekɛ riɛk mi ci tuɔɔkä jɛ kɛ kɔr kɛ mi, cɛ math kɛ kɔaŋ. Jɛn dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ŋu mi jek kɛ ɣöö ci raan Kuɔth cɛ dee math kɛ kɔaŋ banɛ jɛ lat kɛɛl. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn, kä go̱rɛ ben ɣöö ji̱n dee subscribe. Banɛ lɛr dan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Ce̱tkɛ min cia liŋ kä thɛnydɛ ca lat ɛn ɣöö ci wut mi la raan kiɛ ram mi la ruac Kuɔth la jɛ latdɛ. Ca lat ɣöö jɛn cɛ math kɛ kɔaŋ ɛlɔ̱ŋ kiɛ cɛ yɔ̱ŋ. Gua̱a̱th ɛn cɛ math kɛ kɔaŋ thi̱n ca lat ɣöö jɛn cɛ kɔaŋ cɛ jɛ jakä ja̱ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn kɔaŋ ɛmɔ cɛ puɔ̱ny cɛ jɛ thiäŋ. Jɛn ca lat ɣöö jɛn cɛ kɔaŋ cɛ jɛ math kɛ kɔn ni̱n ti cop kɛ diɔ̱k. Kukɛ math kɔaŋ kukɛ jɛ thi̱n. Kä jɛn ɛ ram mi la ruac Kuɔth la jɛ latdɛ ca lat ɣöö jɛn ɛ bo̱o̱th rɛy luaak Kuɔth. Kɛ kɔn ni̱n da̱ŋ diɔ̱k ti math ni kɔaŋ kä ruaadɛ ɛ thilɛ kuän mi camɛ. Cuɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci kɔaŋ ɛmɔ cɛ jɛ yɔ̱ŋ kä cɛ puɔ̱nydɛ cɛ jɛ naŋ kɛɛliw. Kä cu wut ɛmɔ cu yiëëdɛ cuɛ cu tɛth niɛn kä jɛn wäär ɛmɔ. Ɛn wut ɛmɔ ca lat ɣöö ɛ jɛn ram ɛn kɛp luaak rɛy luaak Kuɔth kä Western Equatoria State. Wa jɛn ɛ ram kɛl mi lɛ ruac Kuɔth kä bo̱o̱th. Ɛn wut ɛmɔ cɛ tekɛ run ti cuɔp kɛ 83 ti la run dääp kädɛ, la run tëëkädɛ tëëkɛ run 83. Ca lat ni ɣöö cɛ math kɛ kɔaŋ kɛ wäär ɛmɔ kɛɛliw kä cu kɔaŋ ɛ wä däk kam dhuaarä kɛnɛ market kiɛ gua̱a̱th in la kɔaŋ ɛ kɔak ɛ thi̱n. Kä cuɛ cu li̱w ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Ca lat ɣöö wa kuany ni jɛ kɛ run waŋ gua̱a̱th in ci piny cɛ bak kam dhuaarä kɛnɛ market kiɛ kɛnɛ thuk in da̱a̱n ɛ kɔak ɛ kɔaŋ thi̱n. Ca lat rɛy wec ɛn wi̱ni ɛn ɣöö ɛn ni ram mi la bo̱o̱th, dee jɛ kɔn a ŋa̱c kɛn ɣöö ciɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ kiɛ ciɛ mɛth kɔaŋ, ram mi di̱i̱t kiɛ ram mi tɔt, go̱rɛ jɛn ɣöö dee ŋuɔ̱t tɔ̱ dee kɛ luɔ̱th kɛ ɣöö ci Kuoth lar ni ɣöö bo̱thɛ nath in kɔn tin la det Kuɔth kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi kɛn yɛn ti kɔ̱kiɛn kɛn yɛn kɛ mat rɛy pua̱nynikun. Ca lat ɛn ɣöö ca wut ɛmɔ ca jɛ thäm rɛy duël wal mi luɛŋ kɛn jɛ kiɛ tëëkɛ mi ciɛ kac kɛ jɛn wäär ɛmɔ. Duundɛ ɣöö thilɛ mi ca jek rɛy pua̱nydɛ, ca jek ni kɔaŋ rɛy jiɛcdɛ kɛnɛ puɔ̱nydɛ kɛɛliw. Ca riɛmdɛ mi naan tekɛ jɛ ca jɛ ɣɔ̱n kä ca jɛ tɛth kɛ ca ŋa̱c ɣöö jɛn mɛn ca jek kä jɛ, kiɛ ramdan ɛn la man of God, kiɛ raan Kuɔth ɛmɔ ca jek ni jɛn ɣöö ci man jɛn kɛ kɔaŋ, thilɛ mi dɔ̱diɛn mi ciɛ näk, näk kɛ kɔaŋ kä jɛn bä kɛnɛ maath, kɛnɛ mi̱th kɛ kuän kɛ kɔn in da̱ŋ diɔ̱k maath ni kɔaŋ kä ruaadɛ. Ca nɛmɛ ca jɛ ku la̱t nath in kɔn tin la men of God, kiɛ ji̱ Kuɔth tin kɔn la ruac Kuɔth a lat ɣöö mi ɛ ram mi mɛth kɛ kɔaŋ a go̱o̱r ɛn ɣöö jɛn ba mi̱thɛ kɛ kuän mi ro̱ŋ, kä jɛn bä bɛ go̱o̱r ɣöö bɛ man ni kɔaŋ mi tɔt mi mɛthɛ kɛ kɔaŋ, nɔmɔ ca jɛ thop ala lɛr kɛ ɣöö dee nath diaal kɔn ti la men of God, kiɛ nath kɔn ala wuni luaak Kuɔth kiɛ nyiri luaak Kuɔth kɔn mäth kɛ kɔaŋ dee kɛn mäth kɔaŋ dee kɛn kap cuɔ̱ŋ mɛth kiɛ dee kɛn lɛ la mi tɔt. Kɛ ɣöö dee yiëë Kuɔth derɛ ku la ro̱ŋ ɛ gua̱a̱thdan in thop kɛ ruac Kuɔth thi̱n kiɛ ci raan dee mal ɛ jiɛn, ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ li̱w ɛ ŋotdɛ kɛ kuɛ̈ɛ̈ dee ruac Kuɔth derɛ cu lat. Ca nɔmɔ ca jɛ thop kä ɣöö ɛ nath ci lɛ math kɛ kɔaŋ nath kɔn tin la men of God, kiɛ ji̱ Kuɔth. A jɛ lɛ da̱a̱n di liŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ nɛmɛ luäk mi wä kɛ nath kɔn tin la men of God, kiɛ nɛ Kuɔth in kɔn lat kɛ ruac Kuɔth, tɔ̱tɔ̱ kɛn kɔn ɛ ca lat ɛn ɣöö ci ram ɛmɔ cɛ tɛth niɛn kɛ kɔr kä mi cɛ kɔaŋ cɛ jɛ math. Bia tekɛ mal.